Цхинвалы районы уагъд ӕрцыд ӕрвылазон хиархайгӕ коллективты смотр. Хатдзы райстой районы культурӕйы хӕдзӕрттӕ. Уагъд ӕрцыд Тъбеты хъӕуы культурӕйы хӕдзары. Ӕрӕмныхӕй кодтой Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты уӕлахизы 100 азы юбилеймӕ. Цхинвалы районы культурӕйы хайады управлени рагӕй фӕстӕмӕ йӕ хайбавӕрд хӕссы националон культурӕйы размӕцыдмӕ. Дардыл сты адӕмон ансамбль Амонды ӕнтыстытӕ, афтӕ ма ӕхцондзинад хӕссы адӕмон театры коллектив республикӕйы театруарзджытӕн. Къаддӕр ӕнтыстытӕ нӕй сӕ куысты сывӕллӕтты ансамбль Малусӕгӕн ӕмӕ вокалон къорд Ирон фӕндырӕн. Мадзалы организатор у Цхинвалы районы культурӕйы управленийы сӕргълӕууӕг Гаглойты Ростик. Уый мадзалы райдианы бахатыд жюрийы уӕнгтӕм, цӕмӕй ӕнӕмӕнгӕй дӕр уой объективон ӕмӕ сывӕллӕттӕн аргъ кӕной сӕ курдиатмӕ гӕсгӕ. Сывӕллӕттӕ сывӕллӕттӕ сӕ хӕдзары ирон сывӕллӕттӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕн аргъ хъуамӕ кӕнут дзӕбӕх. Мамахауша просьбаимӕ хореография специалисттӕ чи драме дӕр вокал дӕр нӕй. Исхизут мӕнӕ сценӕмӕ. Уже хатдзӕгтӕ куы саразат, Ма сӕ зӕгъут, уыцы коллектив ай тыххӕй райста фыццаг бынат, уыцы коллектив та дыккаг бынат ай тыххӕй райста. Смотрты хайадистой Дменис, Хелцуа, Тъбет ӕмӕ Къостайы хъӕуы минӕвӕрттӕ. Сау бӕгӕныйӕн стыр цӕджджинагӕй йӕ фынчытӕ кӕлынц. Фӕрнджын хӕдзары уӕздан мыггагӕй ӕрхӕссӕм абоны чындз. Сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой хореографи, вокал, театралон жанр ӕмӕ аив кӕсыны конкурсты. Сывӕллӕттӕ иууылдӕр сӕхи бацӕттӕ кодтой тынг хорз. Театралон жанры ӕвдыст ӕрцыдысты Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты бонтӕ. Мопшье. Ӕрвитын уӕ уды хӕддӕрты. Ма мын фӕхӕрамут мӕ хъӕбултӕ, ӕндӕр хӕдзар йӕ бон ницы бацирхъуыды кӕнын мӕ бындур сылгоймагӕн. Лӕджыгъӕд равдыстой бӕргӕ, фӕлӕ сӕ мад хъӕды халонау иннӕтӕн куы баззад. Ӕмӕ цы ми кӕнын, куыд цӕрон дарддӕр? Уӕддӕр мӕ зӕрдӕ сӕттын нӕ комы, кӕсдзынӕн ӕнхъӕлмӕ, сбаддзынӕн мӕнӕ ам, кӕсынтӕм, ардӕм дзӕбӕх цы нӕ фӕнды. Номинацитӕн аргъ кодта компетентон жюри, исконды зынгӕ культурӕ архайджытӕ. Уыдон равзӕрстой иууыл курдиатджындӕр сывӕллӕтты. Чертхъоты Регина, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд. Абон.